Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ. Seg awen-d-awiɣ sin isefra d imecṭaḥ, d imecṭaḥ maḍi maḍi, n yiwen d amaynut. Qqaren-as Belqasem Ihijaten. Isemma-yas Aẓeṭṭa n Tissist, d isefra d imecṭaḥ, meɛna sɛan azal, sɛan anamek d ameqqran. Atan di lebɣi-nwen ihi. Asefru amenzu isemma-yas Dracula. D amaynut, ha? Vlad. Vlad-agi d mmi-s n Dracula. Vlad, mmi-s n Slaṭen, ilulen deg Rumanya. Mi ara s-xaṣen yergazen di tlemmast n tegrawla, ur laxert yessen-iten akken ad bedden ɣef ssara, ziɣ ma ɣur-s d ilemden, ziɣ ma ɣur-s ilemden widen yugaren Dracula. Wagi d asefru amenzu, wis sin isemma-yas Sid. Sid, atan di lebɣi-nwen. Ah, ah, a Sid ssebba n lehlak, yekksen iṭij i ucaruq. Mi tewwḍeḍ i tizi n leslak, ad tafeḍ ixab-ak ccuq. Anida-t limin n ccbak, anida-t limin n ccbak, d argaz-nni deg-k ur ifuq. Anda akken yenza gma-k, anda akken yenza gma-k, ara tedduḍ ɣer ssuq. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit.